Pensé que el amor de familia era inquebrantable. Como las olas del Cantábrico chocando contra los acantilados de Santander. Hasta que mi propia sangre me dejó ahogándome en la orilla. Mi hermana Carmen. La novia perfecta. Me miró a los ojos y dijo, Santi. No puedes venir. Papá dice que escandalizarías a los tíos de Madrid. ¿Y yo? Con el corazón hecho trizas. Respondí, entonces. ¿Serviré las copas como un fantasma en mi propia casa? Aquella noche. Mientras el mar rugía fuera de mi ventana. Juré que iría. No como hermano. Sino como el sirviente invisible que merecían por su hipocresía. Me llamo Santiago. Tengo 32 años. Y vivo en un apartamento diminuto en el barrio de Puerto Chico. Donde el olor a sal y a pescado frito se cuela por las rendijas como un recordatorio constante de que Santander no perdona las debilidades. Soy camarero en un restaurante de mariscos. Un trabajo que elegí porque me permite observar a la gente sin que me observen a mí. Alto. Delgado. Con el pelo negro revuelto que siempre llevo largo para ocultar las ojeras de noches en vela. Tengo ojos verdes que mi madre decía que heredé del abuelo vasco. Pero nadie menciona eso ahora. Nadie menciona nada sobre mí. Excepto en susurros. Crecí en una casa de piedra en el centro de la ciudad. Con vistas al Palacio de la Magdalena. Donde mi padre, un pescador jubilado endurecido por décadas de tormentas, gobernaba con puño de hierro y rosario en el bolsillo. Mamá. Una costurera de manos callosas. Siempre me defendió en silencio. Cosiendo mis camisas con hilos invisibles de cariño. Tenía 2 hermanos, Javier. El mayor. Casado y con hijos que apenas me conocen. Y Carmen. La pequeña. La joya de la familia. Que a los 28 años se casaba con un banquero de Bilbao llamado Raúl. Un tipo con sonrisa de tiburón y corbata que cuesta más que mi alquiler mensual. Desde que salí del armario a los 22. Después de que me pillaran besando a un chico en la playa de El Sardinero una noche de San Juan. Las cosas cambiaron. No fue un escándalo público. Mi familia lo enterró como un secreto sucio bajo la alfombra de lana que mamá tejía en las tardes de invierno. Papá me dio una bofetada que aún siento en el alma. Murmurando algo sobre la vergüenza de los López. Mamá lloró en la cocina. Horneando bizcochos que nadie comió. Javier se limitó a decir, es tu vida. Pero no la traigas aquí. ¿Y Carmen? Carmen era la única que me abrazaba en Navidad. Susurrando, eres mi hermano. Santi. Siempre lo serás. Pero incluso ella. En el fragor de los preparativos de la boda. Cedió al peso de la tradición cántabra. Esa que exige fachadas impecables y sonrisas para las fotos. El dolor no era nuevo, era un viejo compañero. Como el viento norte que azota la bahía y te deja la piel en carne viva. Cada domingo en la misa de la iglesia de la Anunciación. Me sentaba al fondo. Fingiendo rezar mientras los feligreses chismorreaban sobre el hijo desviado de los López. En el trabajo. Los clientes borrachos me palmeaban la espalda y decían, Santi. ¿Con esa cara? Las chicas deben caer rendidas. Y yo sonreía. Sirviendo otra ronda de rabas. Mientras por dentro me desangraba. Tenía a Miguel. Mi ancla. Miguel era un profesor de historia en el IES María Díaz. Con 35 años. Barba incipiente y una risa que iluminaba las noches frías de otoño. Nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza Porticada. Hace 3 años. Él. Con su cartel de Amor es amor.
Me miró y dijo, si no luchamos, ¿quién lo hará por nosotros? Desde entonces, compartíamos cenas de cocido montañés en su piso de la inmobiliaria, hablando de libros prohibidos y sueños imposibles. Pero incluso con él, el secreto familiar me carcomía, no le contaba todo. No quería mancharlo con mi veneno. La invitación a la boda llegó por correo. Un sobre elegante con ribetes dorados. Dirigido a familia López. Pero mi nombre estaba tachado con un trazo grueso. Como si fuera una errata. Carmen me llamó esa tarde. Su voz temblorosa al otro lado de la línea. Santi. Por favor. Entiéndelo. Papá está delicado del corazón. ¿Y los invitados? Son conservadores. ¿Puedes venir como camarero? Sí. El catering necesita manos. Sería como si estuvieras allí. Pero sin complicaciones. Colgué sin responder. Y salí a caminar por el muelle de Raos, donde los barcos pesqueros se mecían como almas perdidas. El mar estaba gris, reflejando mi rabia. ¿Cómo podía mi propia hermana convertirme en un sirviente en el día más feliz de su vida? Pero lo hice. Firmé el contrato con la empresa de eventos, sabiendo que cada copa que sirviera sería un clavo en mi ataúd emocional. Los días previos fueron un infierno sordo. Javier me evitó en el supermercado del Corte Inglés, fingiendo buscar aceitunas mientras yo pagaba el pan. Mamá me dejó un mensaje de voz, hijo. Ven a casa. Hablaremos. Pero cuando llegué, solo encontré la mesa puesta para la cena familiar sin mí. Y a papá fumando en el balcón, mirando el horizonte como si yo fuera un barco que nunca regresaría. Esa noche, Miguel me encontró acurrucado en el sofá, con una botella de sidra medio vacía. Santi. No vayas. Mereces más que migajas. Lo besé, saboreando su calidez salada. Y susurré, si no voy, gano yo. Pero si voy, les demuestro que no me rompen. Él suspiró, acariciando mi nuca, eres más valiente que yo. Amor. Pero ten cuidado, el orgullo ciego quema. La víspera de la boda, Santander se vestía de fiesta. Banderas rojas y blancas ondeaban en las calles del casco viejo. Y el aroma a polvorones se mezclaba con el de las flores frescas descargadas en el mercado de la Esperanza. Yo, en cambio, me preparaba en silencio, uniforme negro impecable, pajarita almidonada, y un nudo en la garganta que no se deshacía. Mirándome al espejo, vino al camarero, sino al niño que jugaba en la playa con Carmen, construyendo castillos de arena que las olas siempre destruían. ¿Por qué? ¿Hermanita? Murmuré al vacío. La respuesta llegó en un mensaje suyo, te quiero. Santi. Mañana todo será perfecto. ¿Perfecto para quién? Pensé, mientras el sol se ponía sobre la península de la Magdalena, tiñendo el cielo de un rojo que parecía sangre. Al amanecer del gran día, el aire era fresco, cargado de promesas falsas. El salón de bodas en el Hotel Real, con sus vistas panorámicas al mar, bullía de actividad. Flores blancas everywhere. Camareros apresurados. Y mi familia llegando en coches relucientes. Me colé por la puerta de servicio, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Nadie me vio entrar, nadie me vio como yo.
Solo como el chico que repartía canapés de anchoas y sorbía lágrimas con cada sonrisa forzada. La ceremonia fue un borrón de votos y aplausos. Vista desde la cocina como un preso mirando por la reja. Carmen, radiante en su vestido de encaje, caminaba del brazo de papá hacia Raúl. ¿Qué esperaba con esa pose de conquistador? Yo preparaba bandejas de jamón ibérico. Mis manos temblando tanto que casi dejo caer una copa de cava. Santi. Concéntrate. Me espetó el jefe de camareros. Un madrileño con acento cortante. Asentí, mordiéndome el labio hasta saborear hierro. Afuera, el mar Cantábrico susurraba secretos que nadie escuchaba. Durante el banquete, me convertí en sombra. Serví a tíos lejanos que charlaban de toros y política, ignorándome como si fuera parte del mobiliario. Otro Rioja para la mesa 3. Gritaban. Y yo obedecía, sintiendo cada paso como una puñalada. Pasé junto a mamá, que me rozó la mano disimuladamente. Sus ojos suplicando perdón. Le sonreí. Pero por dentro gritaba, ¿por qué no luchas por mí como luchas por las apariencias? Javier, con su esposa y los niños, reía fuerte, ajeno a mi presencia fantasmal. ¿Y papá? Papá presidía la mesa principal, alzando brindis por la unión familiar eterna, mientras yo le llenaba el vaso, oliendo a su colonia barata mezclada con hipocresía. Miguel me había mandado un mensaje antes de entrar: estoy en la playa, pensando en ti. Llámame si necesitas huir. Quería responder, pero el teléfono vibraba en mi bolsillo como un corazón ajeno. En cambio, me acerqué a la mesa de los novios. Carmen me vio entonces. Por primera vez. Sus ojos, del mismo verde que los míos, se llenaron de lágrimas contenidas. Santi, murmuró, extendiendo la mano bajo la mesa. La tomé un segundo, sintiendo su pulso acelerado. Felicidades, hermana, susurré. Y me alejé antes de que Raúl notara el intercambio. Él, con su traje a medida, me miró de reojo: buen servicio. Chico. ¿Chico? No, hermano. No, hijo. El dolor se acumulaba como nubes de tormenta sobre la bahía. Cada rechazo era una gota más, la tía Rosa preguntando por mi novia imaginaria mientras yo le servía postre. El primo de Raúl bromeando sobre maricones en el fútbol sin saber que su copero era uno. Imaginaba sus caras si supieran. Si les dijera, sí. Soy gay. Y os sirvo porque mi familia prefiere un extraño a la verdad. Pero callaba. Siempre callaba. Era mi armadura. Ese silencio que me ahorraba las balas, pero que me pudría por dentro. En un momento de respiro, me escabullí al baño del personal. Un cubículo húmedo con vistas al mar. Me lavé la cara. El agua fría quemando como lágrimas heladas. Miré mi reflejo, mejillas hundidas, labios agrietados. ¿Cuánto más? ¿Santi? Me pregunté. Recordé las noches con Miguel. Su cuerpo cálido contra el mío en la cama deshecha, susurrando poemas de Lorca que hablaban de amores prohibidos. Eres mi granada, me decía, besando mi cuello. Pero esa noche solo tenía el eco de risas ajenas. Salí.
Bandejas en mano. Listo para la siguiente ronda de humillación. La fiesta avanzaba, bailes. Discursos. El corte del pastel de 3 pisos con rosas comestibles. Serví champán a los invitados ebrios. Escuchando fragmentos de conversaciones que me atravesaban como cuchillos. Carmen ha tenido suerte con Raúl, un hombre de verdad. Decía una vecina. Sí. Y sin dramas familiares. Respondía otra. Lanzándome una mirada que no era mirada. Me detuve junto a la pista de baile. Viendo a Carmen girar en brazos de su marido. Su velo flotando como un sudario. Quería irrumpir. Gritar, soy tu hermano. Mírame. Pero el orgullo me clavó en sitio. Un mártir voluntario. Entonces, ocurrió lo inevitable. Mientras servía la mesa de los testigos. Mi pulsera, un regalo de Miguel. Una cadena de plata con una pequeña bandera arcoíris grabada, se enganchó en el mantel. Cayó al suelo con un tintineo metálico. Rodando bajo los pies de Raúl. Él la pisó. Recogió y la miró. Frunciendo el ceño. ¿Esto tuyo? ¿No? Dijo. Tendiéndomela con una sonrisa torcida. Los ojos de todos se volvieron hacia mí. Papá carraspeó. Mamá palideció. Carmen contuvo el aliento. Asentí. Murmurando un gracias que sonó como derrota. Y me alejé con el corazón en la garganta. En la cocina. Me apoyé contra la pared. Jadeando. El chef gritó algo sobre el siguiente plato. Pero no oí. Solo oía el pulso de mi sangre. Furiosa. Clamando justicia. Miguel llamó entonces, Santi. ¿Estás bien? Suena a que el mundo se acaba. Casi. Respondí. Voz quebrada. ¿La pulsera? ¿La vieron? Silencio al otro lado. Ven a buscarme después. No estás solo. Colgué. Y por primera vez esa noche. Una chispa de rabia se encendió en mi pecho. No era solo dolor, era fuego. La noche se alargaba. El sol ya bajo en el horizonte. Tiñendo el salón de tonos anaranjados. Los invitados bailaban un pasodoble animado. Ajenos a la tormenta que bullía en mí. Serví la última ronda. Cada copa un voto de silencio. Pero cuando pasé por la mesa familiar, papá me detuvo con una mano en el brazo. Hijo, dijo. Voz ronca por el vino. Esperé el sermón. La disculpa tardía. En cambio, buen trabajo. Mañana hablamos. Hablamos. Claro. Como siempre. Palabras vacías. Me retiré al porche trasero. El mar rugiendo abajo como un aliado furioso. Encendí un cigarro, vicio que Miguel odiaba. Inhalando humo que nublaba las estrellas. Santander dormía a mis pies. Indiferente. Y yo. Roto pero entero. Juré que esa noche cambiaría algo. No sabía qué. Pero el aire salado me prometía redención. El amanecer trajo resaca colectiva y un silencio pesado al Hotel Real. Mientras los camareros recogíamos restos de confeti y copas rotas. Mi familia se despidió en el lobby. Besos efusivos y promesas de visitas que nunca llegaban. Me mantuve en las sombras. Apilando platos.
Invisible de nuevo. Carmen me encontró allí. Aún en uniforme. Con el pelo pegado por el sudor. Santi. Espera. Suplicó. Abrazándome con fuerza. Olía a jazmín y a culpa. Lo siento tanto. Papá. Es complicado. La aparté suavemente. Complicado es verte feliz mientras yo sirvo tu felicidad. Sus ojos se llenaron. Eres parte de esto. ¿Siempre? Mentira piadosa. La dejé ir. Viendo cómo subía al coche de Raúl. Rumbo a una luna de miel en las playas de Liencres. Los días siguientes fueron un limbo gris. Santander en junio es un tapiz de turistas y vientos suaves. Pero para mí. Era un laberinto de recuerdos punzantes. En el trabajo. El restaurante bullía de comensales contando anécdotas de la boda. ¡Qué fiesta! Los López siempre tan unidos. Reía con ellos. Sirviendo paellas que humeaban como mi ira contenida. Miguel me recogía cada noche. Su coche viejo aparcado en la doble fila. Háblame. Insistía. Mientras conducíamos por la cornisa hacia Mataleñas. Y yo hablaba. Al fin, de la pulsera pisoteada. De las miradas que quemaban. De cómo el rechazo familiar era peor que cualquier tormenta atlántica. Pero el dolo no era solo mío, se filtraba en todo. Mamá empezó a llamarme más. Mensajes de voz con voz temblorosa, ven a comer. Hijo. Hago tu favorito. ¿Cocido? Iba. Pero las comidas eran minas, papá gruñía sobre el tiempo. Javier evitaba mis ojos. Y yo masticaba en silencio. Saboreando amargura. Una tarde. En la sobremesa. Papá soltó, Santi. Ese amigo tuyo. ¿Miguel? ¿Sigue en tu vida? El tenedor se me cayó. Sí. Papá. Es mi pareja. Silencio sepulcral. Mamá carraspeó. Javier tosió. Papá solo asintió, mientras no lo traigas aquí. El mismo veneno. Regurgitado. La fisura creció en las grietas de lo cotidiano. En la playa de la Magdalena. Donde Miguel y yo paseábamos de la mano al atardecer, cuando los turistas se iban y solo quedaban locales tolerantes. Un grupo de chavales del barrio nos silbó, maricas. Ide a Madrid. Miguel apretó mi mano. Pero yo me soltó. Gritando, ide vosotros a joder a otro. Corrimos. Riendo nervioso después. Pero el incidente me dejó un moretón en el alma. ¿Por qué aquí? En nuestra tierra. ¿Somos parias? Le pregunté esa noche. Enredados en las sábanas. Él. Trazando círculos en mi pecho, porque el mar es libre. Pero la gente. No. Pero tú eres mi faro. Santi. Carmen volvió bronceada y radiante. Pero con sombras bajo los ojos. Me invitó a café en La Mulata. Nuestra cafetería de infancia en el Mercado de la Esperanza. Raúl es perfecto. Pero. Echo de menos nuestras charlas. Confesó. Removiendo su cortado. La miré. Buscando a la hermana que me defendía de los bullies en el colegio. ¿Y yo? ¿Me echas de menos a mí? ¿O al hermano que finges que soy? Bajó la vista, Santi. La boda fue un error. Papá me presionó. Pero te juro que cambiará.
Dudé. Quería creerla. Pero las promesas familiares eran como niebla cántabra, hermosas, pero efímeras. El dolo se acumulaba en capas, como las conchas en la orilla de Somo. En el trabajo, un cliente habitual, un viejo capitán retirado, me confió: mi nieto es como tú. Chico. Lo escondemos por vergüenza. Asentí, sirviéndole otra ración de bonito. Pero por dentro rugía: ¿por qué esconder lo que nos hace humanos? Miguel, siempre el racional, me arrastró a una reunión de un grupo LGTB en el Centro Cívico de Valdenoja. Allí, entre caras marcadas por historias similares, hablé por primera vez en voz alta: mi familia me borró de su boda. Fui el camarero invisible. Aplausos. Abrazos. Por un momento. No fui el hijo desviado, fui un superviviente. Pero la noche cayó. Y con ella, la soledad. Solo en mi piso, con el mar golpeando la ventana como un amante rechazado. Releía mensajes de Carmen: hablemos con papá. No respondí. El silencio era mi rebelión. Un muro que construía ladrillo a ladrillo. Miguel notó el cambio: estás alejándote. Santi. No dejes que te conviertan en estatua. Lo besé. Feroz: no me convertirán. Pero tengo que romper algo primero. Semanas después, la grieta se ensanchó en una cena familiar improvisada por el cumpleaños de mamá. La casa olía a fabada asturiana, un capricho suyo. Y por un instante, fingí normalidad. Reímos anécdotas de infancia. Pero cuando mencionaron la boda, el aire se espesó. Santi estuvo genial sirviendo. Soltó Javier. Torpe. Papá gruñó: era su sitio. El tenedor se clavó en mi palma. Mi sitio es aquí. Como hijo. No como sirviente. Silencio. Mamá intervino: basta. Por favor. Me levanté. Plato intacto: no. Basta de fingir. Soy gay. Papá. Y os quiero. Pero no así. Salí dando un portazo. El viento de la noche azotándome como azotes. Corrí hacia el puerto, donde las luces de los barcos parpadeaban como ojos acusadores. Llamé a Miguel. Sollozando: se acabó. No puedo más. Él llegó en minutos. Me envolvió en su chaqueta: bienvenido al club de los rotos que se reconstruyen. Esa noche, en su cama, el sexo fue catarsis, cuerpos chocando como olas, liberando veneno acumulado. Pero al amanecer, el vacío persistía. La familia no se rompía con palabras, se rompía con verdades expuestas al sol. Santander seguía su ritmo: ferias en la plaza de Italia, vendedores de quesadas en las esquinas. Yo, caminando por el Paseo Pereda, sentía el peso de lo no dicho. Carmen me mandó una foto de su luna de miel. Con un te echo de menos. Respondí: yo también. Pero cambia algo. Esperaba. El mar esperaba con paciencia infinita. El verano en Santander es traicionero: días de sol abrasador que ocultan corrientes frías bajo la superficie. Así era mi vida entonces. Una fachada de rutinas mientras el abismo se abría. Volví al trabajo.
sirviendo sonrisas con el café. Pero cada propina era un recordatorio de mi invisibilidad. Miguel intentaba anclarme, paseos en bicicleta por la Ronda de Poniente. Picnics en la playa de Valdearenas donde nos besábamos sin miedo. Mírame a mí. No a ellos. Decía. Sus dedos entrelazados con los míos. Pero los fantasmas familiares me perseguían. Susurros en el viento, desviado. Vergüenza. La llamada llegó una mañana de julio. Mientras fregaba platos en el restaurante. Mamá. Voz entrecortada, Santi. Ven. Papá ha tenido un infarto. El mundo se detuvo. Corrí al hospital de Sierra Llana. En Torrelavega, el tráfico un infierno de turistas. El corazón martilleando pánico. En la UCI, papá yacía conectado a máquinas. Piel cenicienta. Tubos serpenteando como venas falsas. Mamá me abrazó. Sollozando, es por el estrés. Hijo. La boda. Todo. Javier estaba allí. Pálido. Con los niños inquietos en la sala de espera. Carmen llegó volando desde Bilbao. Raúl a remolque. Su maletín de trabajo olvidado en el coche. Nos turnamos en vigilancias silenciosas. Yo. Sentado junto a la cama. Tomé la mano de papá, fría. Arrugada como mapas viejos. Lo siento. Murmuré. Aunque no sabía por qué. ¿Por ser yo? ¿Por forzar verdades? Él abrió los ojos una vez. Me miró sin reconocimiento, Carmen. Dile que. No terminó. Esa noche. En la cafetería del hospital. Explotó. Javier me acorraló, esto es por ti. ¿Sabes? Tus dramas lo matan. Lo empujé contra la máquina de café, mis dramas. ¿Y los vuestros? ¿Fingiendo que no existo? Carmen intervino. Lágrimas, basta. Somos familia. Raúl. Siempre el pacificador falso. Se paró, calma. Esto no ayuda. Pero ayudó. O al menos. Rompió el dique. Salí al aparcamiento. Fumando bajo las estrellas. Santander a lo lejos como una promesa rota. Miguel me recogió al alba, vete a casa. Santi. Deja que se arreglen solos. No podía. El lazo sanguíneo era cadena. No cuerda. Pasé días en el hospital. Trayendo empanadas de la panadería de la esquina. Contando historias de infancia para mantenerlo despierto. Papá murmuraba delirios, el mar. No perdona traiciones. ¿Traiciones? ¿Mías o suyas? El desplome vino la noche que papá despertó del todo. Estábamos solos, los demás en casa. Me miró. Ojos nublados, Santi. ¿Por qué no viniste a la boda? El aire se espesó. No me invitasteis. Por ser gay. Silencio. Luego. Voz ronca, era por protegerte. La gente habla. Y yo. No quería perderte como perdí a mi hermano. ¿Hermano? Nunca mencionado. Era como tú. Se fue a Barcelona. Huyendo del juicio. Murió solo. De sida. En los 90. No lo soporté.
Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Yo, atónito, tomé su mano, papá. No soy él. Y no me perderás si me aceptas. Pero el perdón no era tan simple. Salió del hospital una semana después. Débil pero vivo. Y la casa se convirtió en campo minado. Mamá cocinaba excesos. Javier evitaba temas. Carmen mediaba con llamadas diarias, dale tiempo. Yo, exhausto, me refugiaba en Miguel. Nuestras noches eran refugios, vino tinto y jazz suave en su piso. Cuerpos entrelazados contra el frío del viento norte. Te amo. Santi. Pase lo que pase. Susurraba. Pero el amor no curaba heridas abiertas. La verdad expuesta trajo réplicas. En una comida dominical. Papá intentó, Santi. Trae a tu amigo. Progreso. Invité a Miguel. Nervioso como un novio en los 60. La cena fue tensa, risas forzadas. Javier interrogando sobre el fútbol. Pero mamá sonrió genuina. Y Carmen guiñó un ojo. Al despedirnos. Papá me abrazó torpe, no te vayas como él. Prometí no hacerlo. Pero esa noche. Solo en mi cama. El peso me aplastó. ¿Era aceptación? ¿O solo supervivencia? El verano avanzaba. Ferias del Carmen llenando las calles de música y pólvora. Yo. Caminando por el Sardinero con Miguel. Sentía grietas sanando. Pero otras abriéndose. Un mensaje de un primo lejano, o hilo de tu padre. ¿Y lo tuyo? Cuídate. Hermano. El desprecio. Sutil. Dolía más. En el trabajo. El capitán me contó su historia completa, mi nieto se suicidó. Santi. Por esconderse. Lágrimas compartidas sobre una mesa pegajosa. No dejes que te rompan. Dijo. No lo haría. Pero el fondo llegó en agosto. Durante las fiestas de Santiago. En la Plaza Mayor. Ebrio de sidra. Confronté a Javier en un bar abarrotado. Dime la verdad, ¿me odias por ser gay? Él. Rojo, no te odio. Pero eres. Diferente. Y papá ya tiene suficiente. Lo abofeteé. Leve pero simbólico. Diferente no es malo. Es yo. Corrí. Perdiéndome en la multitud. El apóstol en el cielo como juez indiferente. Miguel me encontró horas después. En la playa. Arena en las rodillas. Sollozando. Se acabó. Dije. La familia oyó. Él me levantó, tú primero. Siempre. El mar lamía mis pies. Salado como lágrimas. Santander. Mi cuna y mi cruz. Me susurraba, sobrevive. Y yo. Por primera vez. Creí poder. El otoño pintó Santander de ocres y grises. Hojas cayendo como confidencias olvidadas en el Parque de la Magdalena. Mi vida se convirtió en un equilibrio precario, trabajo diurno. Noches con Miguel tejiendo futuros hipotéticos. Y visitas familiares que eran campos de minas emocionales. Papá mejoraba. Paseos cortos por el muelle donde contábamos historias de barcos hundidos.
Tu abuelo era gay. ¿Sabes? Confesó una tarde. Viento azotando sus canas. Nunca lo dijo. Pero lo vi en sus ojos cuando miraba al marinero portugués. El secreto familiar. Capas sobre capas. Como cebolla que hace llorar. Pero la aceptación era frágil. Un cristal agrietado. Carmen. Ahora asentada en Bilbao con Raúl. Me visitaba fines de semana. Trayendo quesos de su suegra y excusas. Raúl dice que eres valiente. Mentía. Mientras bebíamos vino en mi piso. La confronté, valiente o desviado. ¿Qué piensa de verdad? Bajó la vista, está aprendiendo. Como todos. No bastaba. Quería verdades crudas. No diplomacia. El clímax no rugió como tormenta, fue un susurro que derribó murallas. Llegó en noviembre. Durante la cena de acción de gracias falsa que mamá insistió en hacer, para unirnos. Como los americanos. La mesa en la casa familiar. Iluminada por velas parpadeantes. Olía a pavo asado y a tensión. Miguel a mi lado. Mano en mi rodilla bajo el mantel. Papá alzó la copa, por la familia. Por perdones. Bebimos. Pero el aire crepitaba. Javier. Con su cerveza en mano. Soltó la bomba, Santi. Oí que Miguel y tú. ¿Pensáis adoptar? Eso es mucho para papá. Silencio. Papá palideció. Mamá contuvo el aliento. Carmen miró a Raúl. ¿Qué carraspeó? Yo. El nudo en la garganta deshaciéndose. Respondí, sí. Queremos una familia. Como vosotros. Papá, pero. ¿Un niño con 2 hombres? ¿Qué dirá la gente? La rabia. Contenida meses. Estalló no en gritos. Sino en calma letal. La gente dijo lo mismo de ti cuando te emborrachabas en el puerto. Papá. O de Javier cuando dejó a su primera novia por infidelidad. Pero yo soy el monstruo porque amo a un hombre. Me levanté. Silla raspando el suelo como uñas en pizarra. He servido en vuestras fiestas. He callado vuestros juicios. He fingido por no romperos. Pero se acabó. Miguel y yo merecemos ser visibles. No fantasmas. Miguel apretó mi mano. Sólido. Papá intentó, Santi. Siéntate. No. No hasta que digáis mi verdad. Soy gay. Soy vuestro hijo. ¿Y si no podéis con eso? Idos vosotros. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mamá lloró primero. Suave. Carmen se levantó. Abrazándome, tienes razón. Lo siento tanto. Javier murmuró algo inaudible. Avergonzado. Raúl. Sorprendentemente. Asintió, es justo. Bien dicho. ¿Y papá? Papá se levantó despacio. Cojeando por su pierna mala. Y me miró a los ojos, hijo. No sé cómo. Pero lo intentaré. Por no perderte como perdí a tu tío. Lágrimas. Abrazos torpes. No fue eufórico, fue crudo. Como pelar una naranja y saborear la acidez.
Salimos esa noche. Miguel y yo. Caminando por la Raina del Sardinero bajo una luna llena que plateaba las olas. ¿Lo hiciste? Dijo. Besándome salado. ¿Rompió algo? Pero para bien. Sí. El clímax no necesitaba fuegos artificiales, bastaba con palabras que... Por fin. No se tragaba. Los días siguientes fueron reajustes. Llamadas de Carmen, hablé con Raúl. Apoya todo. Mensajes de Javier, perdón. Hermano. Mamá envió bizcochos con nota, orgullosa de ti. Papá. En un gesto supremo. Me dio un libro viejo de Lorca, léelo. Entenderás. Lo devoré en una noche. Versos que sangraban verdades, verde que te quiero verde. Pero la explosión dejó escombros. Dudas, ¿era real? ¿O solo culpa por el infarto? Miguel. Siempre ancla, dale tiempo. Cambian despacio. Como el mar erosiona rocas. Teníamos razón. Navidad llegó con nieve inusual en Santander. Y la cena familiar fue la primera sin fachadas. Miguel al lado mío. Mano en mano sobre la mesa. Papá brindó, por Santi y Miguel. Por amores verdaderos. Tímido. Pero honesto. Risas genuinas. Historias compartidas. No perfecto. Pero nuestro. En la intimidad. El clímax reverberaba. Nuestras noches se volvieron más intensas. Cuerpos celebrando libertad, Miguel encima. Susurrando mío. Yo respondiendo con mordidas que marcaban piel. Somos suficientes. Jadeábamos. Santander. Testigo indiferente. Nos regalaba atardeceres que pintaban el cielo de promesas. El invierno en Santander es un abrazo áspero, vientos que aúllan como lobos en la bahía. Pero que limpian el aire para la primavera. Mi vida. Postexplosión. Era eso, limpieza dolorosa. Con promesas de renacer. Papá y yo paseábamos más. Por el malecón de Puerto Pesquero. Hablando de todo y nada. Tu tío escribía cartas desde Barcelona. Confesó una mañana brumosa. Amoríos con marineros. Sueños de libertad. Quemé las cartas por vergüenza. Pero ahora. Desearía no haberlo hecho. Le di un abrazo. Breve pero firme, no quemes el mío. Papá. Sonrió. Arrugas profundizándose, nunca. Carmen se convirtió en aliada feroz. Visitaba con Raúl. Ahora un converso inesperado, leí sobre derechos LGTB. Me abrió los ojos. Planeábamos viajes, un fin de semana en San Sebastián. Tapeo y confidencias. Javier. Más lento. Mandaba memes torpes sobre hermanos gays famosos. Un puente frágil pero real. Mamá. La tejedora de lazos. Cosía mantas para el futuro sobrino que Miguel y yo soñábamos. No era idílico, había tropiezos, una cena donde papá evitó el tema. Una llamada de un tío homófobo. Pero el amor. Ese músculo terco. Se fortalecía. Miguel y yo avanzamos. Encontramos un piso más grande en el barrio del Río de la Pila. Con balcón al Ebro, no. Al Pas. Río cántabro que serpentea indiferente. Mudanza en febrero. Cajas de libros y sueños.
Aquí empezamos, dijo él, clavando un cuadro de la bandera arcoíris sobre la cama. Nuestras vidas se entrelazaron más, clases de historia para mí en su instituto. Cenas con sus colegas que nos recibían con vinos y chistes inclusivos. El sexo. Ahora. Era celebración, lentos amaneceres donde explorábamos cuerpos como mapas nuevos. Risas mezcladas con gemidos. Pero el precio se pagaba en sombras. Papá tuvo recaídas emocionales. Noches de insomnio donde llamaba, Santi. ¿Estoy perdiendo el norte? Lo calmaba con historias de Miguel. De cómo el amor no era pecado sino salvación. Javier confesó su propia lucha, tuve un rollo con un compañero de curro. En los 90. Lo negué por miedo. Hermandad renacida en verdades compartidas. Carmen. Embarazada ya, sorpresa de luna de miel. Me pidió, sé el tío que nunca tuve. Prometí. Con mano en su vientre, y el hermano que siempre seré. La primavera trajo cierre. En Pascua. Una comida en la playa de Liencres. Familia al completo bajo un sol tímido. Papá. Con bastón. Alzó una concha, como esta. Dura pero hermosa por dentro. Brindamos por ausentes, el tío fantasma. Por presentes. Miguel. Integrado. Contó anécdotas de Roma que hicieron reír a todos. No hubo discursos grandiosos, solo normalidad. Esa joya rara. Ahora. En junio de nuevo. Santander bulle de vida. Trabajo en un nuevo restaurante. Uno LGTB friendly en el centro. Donde sirvo con orgullo. No vergüenza. Miguel y yo tramitamos adopción. Papeles que pesan pero iluminan. La familia invita a barbacoas. Donde papá pregunta por nuestros planes sin titubear. No todo es rosa, hay discusiones. Dudas. Pero el amor. Como el Cantábrico. Persiste. Esta mañana. Caminé solo por el Sardinero. Olas lamiendo arena. Encontré una concha intacta. Verde como mis ojos. La guardé en el bolsillo. Junto a la pulsera de Miguel. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en las grietas entra la luz. ¿Y yo? Santiago López. Gay. Hijo. Amante. Camino erguido. El mar pregunta, ¿feliz? Sonrío, lo estoy aprendiendo. Y sigue. Eterno. Sin respuestas fáciles. Como la vida.